Donc voilà, après la purge du frein au niveau de la baisse, j'ai un bruit. Donc je vais me positionner dessus. Et c'est quand donc j'appuie rapidement. Si je le fais doucement, il n'y a pas de souci, mais quand je le fais rapidement, on entend le bruit. Alors je vais me rapprocher. C'est comme si on soufflait comme ça. Et donc en fait au niveau de l'étrier, j'ai dû déconnecter les banjos. Et donc il y a de l'air qui est rentré dans le circuit ici. Voilà tout ça. Et alors ici donc j'ai une tuyauterie qui part de là vers l'arrière jusqu'à l'ABS. Là je viens tout juste de refaire une purge et ça fait toujours la même chose, donc le soufflement. Alors est-ce que c'est normal ou pas? Ça reste à voir.